Tabiriba khwai pumnamakpu ekai khumnaba utchabaga loinana Dinesh Moirang Story Time gi maikaide ahanba maktada noluk na khurumjari channel asibu nungsibiduna support tawbiu chanbiduna like share subscribe tawbibaga loinana bell button icon adusu on tawbiram masina channel asigi anabu wari sing thagalakpa matamda adom gi phone da notification laknabagidamaktan Ngasi su mayamgidamak anabu wari ma puduna lakchari haujik ekai Maral Mapuroibagi nungsibabu ithau thawoirudaba mikupsing aduna ibemalgi thamoi laita handre haidaba palaidaba apambana mang thakiba mapuroibagi kahenbali chatna semkiba sapki masakni matik chaban watpu watlibani khanki ibemalna adubu asawbu singaduna mathanta maisa langjahalle haujikti mapuroibabu mikup amata magi natte haiba ngamjadre onthokpani asawbu pendaba kayagi ona tainabada mapuroibabu khamanjabada hakanjabada masabu amuk leitahandre ngasai ayuk kolik phengdok chamthoklingaida makok ngauraktuna phamungda ngaihak pothage haina hipkhibadagi adumak tumthakre mikap thoklakpadadi ayukki matam helamle phana thenglamle hawgatuna saksangda prap sangki lemauba thabak ingkhang loisinnaba hotnag achauba haibasi bolgi mapuroibagi mamingni sangga chaudaba sarkargi kanmachari ojan achaubuna ibemal laukhibasi thoidokna tamthiba lichat amadani phaduna lowun masimakna atai hiramda achaubuna afaba mi ama oijarabasu masamakna semkhiba satam sidagi nanthokpa ngamdana leiri masini ibemalgi mafamda achaubagi mara ngati matungda taribra achaubuna kaurei ta ibemal chenthorei thong manak yorumdaida khangtap tap thai thong tapna hangdoi mapuroibana tawrakliba mawongdo ingak ngakna masabu ningsingjaba ngamdaba makhai yengli thongdu chandaba makhai porakliba pochai insang napi machindasu gajar ama umboi chikpoi tawri karino leptuna lairisina achaubana hairei kaidobui thonglon chilibano nungthil sida ibemal gyan khangta tarai porakliba pochai singdu lausilli loisilli aidi ngaklure college ka khraga tawrakliba mawongdudi ibemal na hairei kari no tolo phangmadai mahi panglai de laine aisu laisilakliban pressure cooker du yarabra yare ingak na makha amuk tarei siklibadudi kaino ihe gajarni yamna hawbuni haiduna itai mane insilaklibani ne nangso amma chaw yauriban aningde saurungna na kumlai ibemalda itat tattana achaubana itai magi porphamdagi ni haiduna kaithel chatpa khuidingi karino pot ama maram irai leinarabasu puduna lai madu ibemalna sauning achaubodi magi nupina saurungna kumlakpagi maram khangde wari amata gyan tana sanaba yadaba sanarabasu saunaraga loisinba ngasi tegi wa natte adubu madu achaubuna pamde aduna saunaraga loisindanaba hairei kayagi mali insang na pisingdura ibemal khumde mapuroibada haipetang yengloi mapi hongdoktuna laiba ui yamdeda achaubana hairei gazadu lupa tara khaktagin ataiduna ibemal lairamdabadagi makha tarudre ngahak tawpham khangdana lairamlaga bathroom da irujanaba changkhre ibemal di saksangda ising konjil laisinba changlubani mapuroiba lairamdabada kari khankrabano saukrabra haina nungaijadi irujakhibagi mawong phangi phamungda nungaitana hipthaki ibemal pharabasu phatrabasu mayum panminaribani matai manauni adubo ngasi phawba maning makha tamnabagi mawong simadi iphangdana lak masi pumba achaubagi maral nani maral asibu ngakpibadi ibemalgini ibemal su yase aduk thauna pharamba thamoi kalamba mapuroibana micham mikithi amagum lairibasi ibemal su khangjai mabu nungsibadagini adumnadi oiraga iphak phaksina nupi amagi wakhalda laibasidi nupa amagi mahausa natte ibemal masamak nasu ohenba pamde loinarakpadagi tinnarakpadagi hana khalamba
tamthiraba wakhal adu mangkhre nungsibadu phangle ibemalsu amatta chithadana magi nungsiba pumba achawbada piningle nupi da nupi oininglakli aduna thamogi mafam ama inau nauna talakli ibemalna adubu achawbana madu khangdri ibemalna khanjai asumna lol phauna dabanina ibemalsu awaba oheli aduna mana khali hongdok charabasu phongdok na dabana hanagi hanani khankhiduna magi nupana anobu khongthang ama thangjinaba sem saramgani kanana khangba nupa haibasidi nupani thamoina khajik pendabada thamogi mafam thugaire aduna nupi ama thikhiba masana tabani adu oirabadi kanada tainaruni laimangi awaba laimanda loiba tabani ibemalgi awaba simak achawbadusु lei hena lei haiba yai manakta leirakpa ngasi phawada makalamba minok amatta uba phangdri kari kari gumbadasu thabak thauram wari wataida asoiba yaukhibasi phagi tathokpa ngamnade yamna ikaine lusinne sana lupa phirol kaya thondunasu ibemalna harau harau lausindunasu achawbadi khak penjadi apambagi lamket pali chatni khankhiduna semkhriba saktam dudagi nanthokpa ngamdana leiragadra khallubada pamjaba phangbagi nungaifam khangdi thamoi sokna ibemalna haiki aigi haksang nattana aigi thamoi phangbadi na punsida oiro mapok sida nate mapokta khallu khaluraga chauba hena wahalli hakchang bu mayai kajaba amana mayai kaba hakchang phangi adubu achaubadi chumna mayai kajabada natte nungsibasuni adubu ibemalgi nungsibadi phangde phangani haibasu thajaba ngamde achaubana lainadagi hena thotlaba nupigi thamoina nungdagisu hena kankhiba achauba khangli aduga nungdagisu hena kankhiduna lainadagi hena tholakani haibasimadi achauba wakhalna lamluba ngamdre karam haina ibemalna quarter asida matam lelamgani mathanta kari khalamgani tumba chaba mafam khuidingda kari tawrukpa yabagi asumna nata bo wakhal kaya amasu achaubagi lei asabu chokthali hingbagi atra punsigi mamal leijahandi asumna awabana thalaba punsi asi thamoi masak khangna laiminamba singi mafamdadi mangda phau manglam loiko asigumba nungi oiba awabagi khonthang asi quarter asida nil sahi ahum hele ninba leptri iruzaba loiraduna dressing room da masam hana ibemalna matam sadana hiptuna leiramba ubada achaubuna hairi nasangamdrabra haiduk luraga khanjai pakhum phangloidabagi saruk hanglamdabana phabani asumna tawbasi ngasi da natte kaisu tawde mamai tapna leithorei pina pumchot chotlami masina karamba thamogi awabano kuine yengba ngamde achauba kok chikpra guli chagera kaisu tawde hairaga achauba khara ikai bagum saungning bagum tawi asigumbada phagi ta thokpa ngamdabasisu ngasi da natte kanna ngangjaba ngamdabana achauba masana masabu wahanje nungsirubana asonba amadum ohelli ngasai leirakhiba khabardu lauthokto na pakhi pukning sangbadi mandi ibemal masa wai sangli macha leitri achaubuna khalai phibam asida kari tawgani khainaba nattana kari lei adubu karamna uhoba tare dana nungsibada maithiraba ama phangjaba tare phangpham thokpa iralgi dandi mi amagi nungsibana mi amabu karigi wahangani nungsibadi kathokpani thadokpani adubu masi kathokpagi lemjabadi natte maralgi phangpham thokpa adun nang yamna ware natra achaubana haire waram gani khallagana wai waram loi khallagana wadi karisu na chungdana khumlai achaubada haipetang yenglaga makha tare nungai achauba inga ngai pakhum sigi wa ngaksu natte pungningi oiba wafamda ibemal mamangda amuktasu khumlakhidri karigi kapli achaubana hanglai kapningduna kapli bani maram leidana lei aina nangbu phaduna lawban nangi nungsiba setnaduna adubu aigi su nungsiba lei nangi maikai da chatli chatningli adubu aigi nungsibagi tawbi mandi
ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯎꯕꯤꯔꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯦꯠꯅꯕ ꯅꯥꯇꯤꯛꯂꯥ ꯏꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯔꯦꯞꯄꯗꯨ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯄꯥꯝꯂꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯗꯨ ꯑꯄꯪꯕꯅꯤ ꯌꯥꯖꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯒꯠꯂꯛꯏ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃꯜ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯤ ꯏꯇꯟ ꯇꯟꯊꯅ ꯂꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃꯜꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅꯗꯤ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯅꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯗꯟꯗꯤꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯈꯤꯕꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯏꯕꯦꯝꯃꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯣꯡꯕꯗꯤ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯦ ꯐꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯦꯝꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃꯜꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯏ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯀꯜꯂꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯣꯛꯄ ꯍꯩꯇꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯜ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯉꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯖꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯉꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯖꯗꯕꯅꯗꯤ ꯉꯛꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯜꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯆꯥꯛꯇ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯦꯅꯦꯒꯦ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯁꯤꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃꯜꯗ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯈꯔꯁꯨ ꯋꯥꯖꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯤꯕꯁꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯅꯨꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕు ꯈꯪꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯦ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯐꯪꯈꯤꯗꯕ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯄꯤꯛꯂꯕꯁꯨ ꯄꯤꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪꯕꯨ ꯐꯪꯖꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯆꯩ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯑꯐꯥ ꯑꯄꯨꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯒꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯖꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯨꯡꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯅꯖꯗꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯧꯏ ꯑꯣꯏꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯜꯂꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯗꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯩꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃꯜꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅꯗ ꯆꯨꯝꯖꯧ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯜ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯠꯄꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯤ ꯄꯨꯡꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯏ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯒꯖꯔ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯏ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯒꯖꯔꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯒꯖꯔ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯈꯤꯕꯁꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯨꯄꯥ 50ꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯣ ꯅꯔꯥꯜꯗꯤ ꯂꯩꯗꯅ ꯃꯃꯜ ꯐꯥꯎ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ 10 ꯈꯛꯇꯒꯤꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏꯗꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯈꯛ ꯂꯥꯟꯕꯤꯅꯨ ꯏꯇꯩꯃꯗꯨ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯐꯖꯩꯀꯣ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯧꯕꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯏ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯄꯣꯇꯥꯡ ꯆꯩꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯨꯄꯥ 10ꯒꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯆꯠꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯜꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯆꯧꯕꯗꯤ ꯁꯨꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯊꯃꯩꯕꯟ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯠꯂꯦ ꯃꯃꯤꯡꯁꯨ ꯈꯪꯕꯣꯏꯔꯦ ꯂꯩꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤ ꯏꯁ ꯀꯤꯖꯔꯦꯗꯀꯣ ꯀꯤꯔꯨꯅꯨꯗ 이따이만에디 낭부 강이 낭수 강록다나 이스 아이부수 강비리바 아이디 강나자 닝데 파이 강나루노 마통 싸바 민나떼 까리게 아둑 티나 사이비리바노 온카투나 쿰라이
kari maral laikre kokpi bangamdaba oyoina na makha tarai adu puksel pikpa achaubodu ikai rai magi nupi na thajadana hairakpaduda tawbagi budi kanana thambali lamchat khangdaba yawbugi khanglibaduni phajaba sakki lemthokpa haitaba misak ama hambalgi maral lai nungaitena achaubona hairai magi nungsiba lai adubo maram chatna nungsiba lairamgani thajade magi maram chatki maral se adumak lairagadra nungsibaga lamchatka marisu lainadana ibemalna hairai lamchatna mang thakhiba mi singdi wadi waba jatniko achaubu khumde noktamak noi ngasi de achauba hainingai leitana penjare anaubu punchi ama phangbagumle phangle ibemal su madu mangai nungsibaga apambaga asuki matik naknaribasi karigino achaubana haire thawai amagi makhada leibanani ibemalna haire nungsiraga pamdabasu lei nungdang nungsiba aduga pamlaga nungsidabasu lei achauba tumin lei thambal ne thambal ibemal na tapna haire kharana mabu nungsi magi mateng pangi adubu pamde aduga kharana mabu pami mikupki nungsibadi nattaba thambalgi mara kanana ngakpigani mabu nungsibana mabu pamjabana madubu leiramgadrane lei khangdabagi wani sanaribo warisi thambalgi niko mani magi nungsiba lei haibagini haujikti khanglabara karigi khangdani lupa taragi gajarbu aduk yamna tawrakadara karigumbada oirabadi bhap phattaba khalli haina saunaramba yabani adubu ngasidi oinabani jingnaba natte achaubasu laina khangi thana yamna tawraklabasu lupa taragi nungsibabu yamunegene nuki achaubana hairi achaubagi wahi sida ibemal jinban thokna noglai ka adu umnin nilli phalang maridusu minok aduda yawi achaubuna yengduna lairambadagi minok adu lepki ikaibani khonjel thoktrabasu machin bandi adumak nokli masam mana punsillaga ibemal phuk hawgatli tuge tawi kok ngawduna phamthai kaidore achaubuna hanglai kok ngawi nungtigi tawbra ibemal khumde makok paiduna lay achaubodu amuk makha tana hangludre saksangda changki ising gilas ama puraga thoglai ising dupi aduga medicine box ta goli ama thiri chaubugi mataudu ururaga ibemalda noklaga hairi nungaiba paw ama tamgadaba lay kari pawno thausadana hairi laye adu karino amadi pidaba yaroi ayune lik ama phangdra yengsi naralgi mahai naral hairakpada achauba khangprek khangi mathong baram khangdana sor phulai mamaidu imak maksile gyan tana khan thabangamde masagi maralna hena lumki mal nangi golidu chaning balaina natte ibemalna hairai ikhau langhange mamal kahanduna langtaknage khalambani mapuroibagi mataududa kuina lotpa ngamdaduna makha tarai nungsibasu tambire apambasu khanghalle pamjabasu laklabani dana kari haiba achauba harau nungaibena ithak thakatli maithongda awabagi mami amatta tadre lana khallubagi ikaiba amadi poglai adubu maithonggi mangandudi khumjinba ngamdre hanglai asembaro mamaidu laisinki momon minoktu makhutna khumjinki ikai adudi ibemalbu nungsi na yenglaga napal amaga loina na hairi iralgi mahi phangjabanina lik sadrabasu yare ko ibemal asumna hairakpasi hena dum nungaijai adubu jinbandadi hairi zuban ngakpasu ngamdaba pangdaba ngasi de asumna magi nupina jinban thokna haidunasu achauba asonba pangdaba amani khanjadre wahi amata hairuba tawdana yamna chinglem ibemalgi manakta tapna changle khangdi kari khalakpano
ख्वाई पुमनाmakpu अमुक्का हन्ना दिनेश मोइरांग स्टोरी टाइम की माइकईदगी वरी असिबु हौबदगी लोइबा फावबा ताबीबगीदमक इकाई खुमनबा उच्चरी काउबीरगनु अदोम अदोमगी ममल यामलबा लाइक शेयर अमदी सब्सक्राइब अमममतंग तौबीरम मसिना थौना चामा चामा हापीबग लोइनना चैनल असिबु थवाई हापीरिबनी अथुबु मतमदा मयामगिदमक अनौबा नुंगाइबा वरी अममु पुदुना लाक्चगे ngasiगी ओइनदी ख्वाई मयामगी मफमदगी काइननबगी अथंग निजरी पीनबीरसी।